Ebong chwng 1 nong ward rwgo Abhimanyu Kamanchi ebong ei duita chaita para ekta ward chwng double seat. Sei jegaga ang nijeno prarthi rwgwi CPM. Malidor VC, Khaichangsing Ruajapara go. Khaichangsing emo Nandalal Ruajapara ro. Kaisa chini Uthan Sabha wngkha, Uthan Sabha go tini BJP ni senior ba kwcham neta phanwi mano ba o elaka ni Probin Nagorik. Tamo bumung se? Horindro Tripura, bobo phaikha, char poribar tini 10 voter na. Char poribar 10 voter chini BJP yakai Tipra Motha phaikha. Ang Tipra Motha ni pokho theke borokno khabai khobai lamsoka ebong agami dino Bubagrani netritwe o Tripura rajyogo Tipra Motha sorkar wngnai ebong o elakago ADC nirbachono bo chwng joy wngnai, Bidhan Sabha joy wngnai. Jotoi kisu korok, jotoi kisu khaito o Bidhan Sabha elaka, chini elakani bidhayok ani birudhe jesa opoprochar khlaito, borok kintu kaham khe bujikha Tipra Motha sara o elakani kuno aro bekarni bagwi, sadharon borokni bagwi kam tangya, Tipra Motha agami dino bobishoto chini borokni bai samung tana bo last. Hambai. Bubagra long live, long live, long live. BJP yakarwi phainai chini bukhuk sono khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini takhuk sono khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini bukhuk sono khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi phainai chini takhuk tai bukhuk sono khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini takhuk sono phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP yakarwi phainai chini takhuk tai bukhuk sono khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. YTF ki. Jai. TWF ki. Jai. Bui bai klang jagai thang ma tong jak le BJP ge. Tokai dal kri khai phaya. Din khai. Podo tiar phai ka pla. Bisi bwswk CPM ni member chakha? 5 bosor. 5 bosor. Aboni yagulo BJP bai Bini tola khai bo chago, ani tola khai. Bini nokha sani sedam khai. Tasa 2 mas se kapang BJP. Acha, chuchoi, Tipra Motha bo tabuk phaimani naharmung tamo, tamo kaham nuhuri phaimani kwlai? Jephang chini rajyo no chwng kaham khai tongnani hi phaio. Akhe bini jaga khai Tipra hiye, Tipra Motha hiye, chini rajyo chwng sadin khai tongnai hi chwng phaio. Tipra Motha no karwi tai kuno nini bwkhak nuhur liya ta? Nuhurya kwrwi. Tiprasa rokni bagwi samung khlainai, Tipra Motha no nuhurwi tini phaimani kwlai kha haise. Maharaja na hamjagwi phaimani se. Nini mung kisa sasi de chuchoi? Podarang Tripura. Bo kamini? Hei rwgwini se, Khaichangsing. Cha tokhai, Manipur tongo.